Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Элькунын улӥсьёслэн коммунальной тыриськонъёссы туэ шорлыдын 8,5 процентлы йылозы. Кылем гужем Россия коммунальной юрттӥськет понна тыронъёслы 2018-тӥ арозь радлык юнматӥз. Вераськон мынэ вулы, канализацилы, тыллы, газлы но эстӥськонлы дунъёс сярысь. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен электротыллы тарифъёс 8,7 процентлы будозы, газ 7,5 процентлы дуноялоз, шуныт 9 процентлы, нош пӧсь ву 14 процентлы. Калыклэн тыл но газ понна тырыны уждунэзлэн бадӟым люкетэз кошке. Но со вакытэ ик куанер улӥсьёслы кун ласянь юрттэтэз нокин но ӧз палэнты на. Кинлэн тыриськонъёсыз та вышезлэсь 22 процентлы тросгес люкасько, сыӵе семья субсидия басьтыны быгатэ. Со понна мерлыко утетъя ёзъёсы вазиськыны кулэ. Шаерамы тодмо луизы нырысетӥ огъя кун экзаменъёслы йылпумъянъёс. Тодады вайтӥсько, литературая но география соос 25-тӥ куартолэзе ортчизы. Литератураез гожъяз 565 мурт. Кыкез тырмыт баллъёс люканы ӧз быгатэ. Одӥг мурт 100 баллы тодон-валанзэ возьматӥз, миым сыӵеос кык мурт вылӥллям. География туэ 213 мурт визьзэ сыназ. Кыкез выпускникъёс ӧз быгатэ кулэ баллъёс люканы, со мындаез ик 100 баллы тодонлыксэ возьматӥз. Озьыен, кык тодметъёсъя шаерамы 100 балл люкамъёс куинь мурт, нош кыклы гожтэмъёс ньыль адями. Туннэ Россиын мерлыко юрттэт сётон удысын ужасьлэн нуналыз. Та праздник кунамы кемалась уг пусйиськы на, 2000-тӥ аръёслэн кутсконысенызы гинэ. Шаерамы арлыдоослы, сӧсыръёслы но начар семьяослы арысь аре бадӟым юрттэт сётӥське. Калыклы мерлыко юрттэт сётон удыслы элькун бюджетысь кылем арын 6,5 миллиард манетлэсь трос уксё висъямын вал. Шаерамы котькуд куинетӥез улӥсь мерлыко выплатаос, пособиос но компенсациос басьтэ. Со сяна, арлыдоослы чаклам нимысьтыз юртъёсын 3000-лэсь трос адями улэ. Сӧсыр муртъёслы юрттэт сётонъя сӧзнэт кылдытэмын. Кылем арын Ижкарын инвалид нылпиослы реабилитаци центр лэсьтыны кутскизы. Ар куспын отын 1600 пиналъёс тазалыксэс юнматыны быгатозы. Вотка ёросын бакча сиёнъёсты возён склад усьтӥськоз. Со интыяськоз федерал трасса вылын, Кукуи черкогурт вӧзын. Овощехранилище ӝутон борды басьтӥськиз ёросысь «Мир» гурт возёс. Россия кивалтэт ласянь кунгож сьӧрысь ваем сиён-юонэз асьме дорын поттэменыз воштон ужпум пуктэмын. Огъетэз ӝутон бадӟым вамыш, пусъё ӧнерчиос. Картошка, бакча сиён будэтӥсьёс азе сӥзьыллы быдэ одӥг ужпум султэ: кызьы ваньбурез вузано. Вузаны быгатӥзы ке но, со туж ичи дунын кошке. Угось асьме фермеръёслэн будэтэм ваньбурзэс утьыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Соин толалтэ ини кун сьӧрысь кубиста но мукет бакча сиёнъёс шаерамы вуыны кутско. Кукуиысь овощехранилище 10 000 тонна картошкалы но бакча сиёнъёслы чакламын. Огъетэз пуктон интыысь муниципал кылдытэт понна но пайдалыкен берытскоз, выль ужан интыос усьтӥськозы. Мон шуисько, тӥни со налогъёсын но вернуться кароз дорамы. И шумпотӥсько соин, что чем больше пуктӥсько предпринимательёс татчы лыкто, тем больше бюджет пополняться кароз районын но и поселениын но. Удмуртиын логистикая центръёслэн кулэлыксы сярысь вераськон нырысетӥ арзэ уг мыны. Сыӵе огъетъёс возёсъёслэсь сяна гуртоослэсь но мултэсэн будэтэм ваньбурзэс басьтыны быгатысалзы. Мар со логистический центр? Вот во всём мире, шуом, лэсьто сыӵе овощехранилищеос, кудаз любой фермер, любой предприниматель быгатэ договор лэсьтыса пыртыны бакча сиёнъёссэ и вераськыны дунэн. А со предприятие быгатэ лэсьтыны фасовка, чистка, мойка, ваньзэ сузяны, миськыны и уже пакетикен вузаны торговой сетьёс пыртӥ. Логистикая центрен огъет усьтонъя ӵектоссы вань Пичи Пурга ёросын но, со интыяськоз федерал трасса вылын Абдэс-Урдэс гурт вӧзын. Кин ке но должен будэтыны, кин ке но дасяны со продукциез, кин ке но вузаськыны. Фермер. Но фермер одӥг киын ужаны бусыын, одӥг киын лэсьтыны уз быгаты сое. Мировая практика сыӵе, шуом. Соин ик некытчы но ми ум пыре, всё равно кылдытом сыӵе производствоос, кудӥз бакча сиёнъёсыз миськозы, утялтозы. Туэ Дэри ёросын но логистикая огъет ӝутон сярысь огкылэ вуэмын. Солы инты Тяма гурт вӧзын быръемын. Огъетлэн быдӟалаез ог 24 гектар луоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын финн-угор фотокорреспондентъёслэн семинарзы кутскоз. Туспуктӥсьёс люкаськозы Дэбес ёросэ. Соос ёрослэн пӧртэм интыосаз вуылозы. Байгурезь йылэ тубалозы, Сибирь сюрес кузя ортчозы, культура учреждениосы вуылозы. Та семинар финн-угор прессалэн сизьыметӥ фестивалезлы кутскон сётоз. Со ортчоз 10-тӥ — 12-тӥ инвожое. Шаерамы возьмало Финляндиысь, Венгриысь, Эстониысь, озьы ик Россиысь финн-угор улосъёсысь куноосты. Фестиваль ортчоз «Удмурт дунне» газетлэсь 100 арзэ пусъён улсын. «Удмурт дунне» газет юбилейзэ пусйиз ни, ньылетӥ тулыспалэ. Шулдыръяськонъёс ортчизы Ижкарысь шор площадьын. Ужрадъёс ӵукнаысен кутскыса бер ӝытозь кыстӥськизы. Перепечъёсын, удмурт эктон-кырӟанъёсын, шудонъёсын. Та нунал историе кылиз ни. Вань люкаськем калык соку шор площадьын 100 лыдпус кылдытӥз. Табере «Удмурт дуннеос» юбилейзэс финн-угор журналистъёсын ӵош пусъёзы. Удмуртиысь велоспортлэн историез люкамын одӥг книгаын. Велоспортъя чемпион Юрий Попов удыслэсь азинскон сюрессэ огазеяса бадӟым, чебер но яркыт книга поттӥз. Велоспортъя книгалэн авторез Юрий Попов, та спорт удысысь чемпион. Книга бордын куинь ар ӵоже ужаз. Книгае Удмуртиысь велоспортлэн бадӟым историез люкамын. Та удыс шаерамы биатлон но куасэн бызьылон бере куинетӥ интыын. Медальёсын, вормонъёсын, чемпионъёсын узыр. В Удмуртии успехи достаточно весомые в этом виде спорта. Сегодня ещё живы многие ветераны велосипедного спорта, которые катались на велосипеде, ещё называть будут на деревянных ободах. То есть историю должны молодёжь знать, особенно та молодёжь, которая занимается конкретно велосипедным спортом. Книгаын сьӧд тӧдьы туспуктэмъёсысь тодманы луэ велоспортъя чемпионэз Владимир Петровез. Туннэ со книгаен тодматскон ужрадэ ачиз но вуиз. Тодаз вайиз, кыӵе секытэн сётӥськизы вормонъёсыз. Шумпотымон, шуэ чемпион, велоспорт азинске. Сюресъёс асьмелэн трос ини. Азьло ведь сюресъёс ӧй вал. Асфальт вообще ӧй вал. Табере мон тани учкисько велосипед шоры, мон даже уг валаськы мон сое, кызьы это солэн да рычагъёсыз, да, и солэн. Ну, медля, конечно, тоже уже умой кадь потэ вал милемлы велосипедъёс. Но али совсем современный уже, и машина форма. Удмуртиысь велоспортлэн азинскон сюресэзлы сӥзем книга спортэн эшъяськисьёслы гинэ тунсыко уз луы. Со мукет спорт удысъёсъя но таӵе ик уж быдэстыны мылкыд сётоз. Уго туннэ спортлы сӥзем бичетъёс чиниен лыдъямон. Та ласянь вообще секыт ужпум, тани мон кызьы тодӥсько, куинь удысъя гинэ али книгаос потэмын, одӥгез точно тодӥсько, капчи атлетикая потэмын, и тани велоспортъя куинетӥ тодӥсько, но тодӥсько, куинь удысъя гинэ потэмын. Со кудъёсыз возьматэмын зэмос историез, кызьы со кутске асьме элькунамы и кызьы со азинске туннэ нуналозь. Жаляса верано луоз, зэмзэ но со ӧвӧл, и тани Юрий Алексеевич Попов кадь тунсыко адямиос, кудъёсыз бугырто сыӵе удысъёсыз, со туж кулэ. Табере мукетъёсыз но адӟем карозы, оло. Биатлонъя, куасэн бызьылонъя удысъёслы сӥзем книга кылдытон борды басьтӥськозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та вал берпуметӥез ивортонмы, но выль нунал ваёз выль иворъёсты. Нуналды мед удалтоз, ӟеч луэ.